Sathi khan, moi la YouTube channel to hodai sai ase pra to, hodai sabi, kam ahibo. Apuni laga mind, apuni la common sense, apuni la dimag, apuni la mentality te ki bhal choose kuribole ase, bhal choose kuribi de. Apuni la ki purpose ase na? PURPOSE, purpose. Apuni la ki purpose ase, etu bhal pa use kuribi. Kineka use kuribole ase, ki ase, apuni pa ki kuribole ase, ki nokuribole ase, apuni pa bhal pa dimag to use kuribi. First te Isor janibo laga important ase. Ama la life te na khushi thakibole apni opor te, mon dukh hoina thakibo apni opor te. Apni pa bhal choose kuribi. Dunia te na rasta to duita ahibo. Ekta cut out kuribi, ekta te jabo lage. Sabi, etu maika ase na? Dikhise na, etu maika? Hoi na nohoi? Etu maika ase na? Etu maika ase. Moi dekhai dibo de. Etu maika to kineka, etia to maika ase na? To life to etu nisna ase de. Etu maika to kineka moi bonai dibo sabi de. Sabi. Etia sabi to. Hat ase na? Hat nisna ase na? Dikhise? Hat nisna ase na? Finger nisna na? Aru moi tate ki kuri dibo sabi de. Sabi. Etia eneka khuli dise. Aru moi yate sabi de. Sabi de, bhal pa sabi de. Moi pani dhali dibo. Sabi. Sabi. Etia to pani hoise na? Pani dikhise na? Pani dikhise na? Sabi. Finger nisna hoise na? Finger nisna hoise na? Anguli nisna na? Dikhise? Pani dikhise? Etu nisna ase de life, sabi. Etu gari laga chabi ase. Apni la life, moi la life to etu gari chabi nisna ase. Niju opor te ase de, khushi pai na thakibo, mon dukh pai na thakibo, niju opor te ase, sabi. Maika tu moi kineka bonai thise. Sabi to. Dikhise na? Life te na, kineka thakibo, niju choose kuribo lage de. Khushi hoi kena thakibole bi apni opor te ase. Gussa hoi kena thakibo koile bi apni opor te ase. Apni kuntu wala interest ase, etu kam kuribi. Etu bhal kuribi. Bhal kuribole nimite apni opor te ase. Moi logot experience pa laga moi ekta kotha kobo de. Moi class 6, 7 eneka te thaka time te moi Bible poribole bishi moi mon jai thakise. Hoile bi ama baba to moi ke poisa nai. Bible pori dibole moi to mon jai, hoile bi moi class 8 tak he pass kurise. Class 8 he pass kurise, hoile bi Bible poribo para nai. Aro class 9 poribo koile aro admission kuribole poisa he nai. Moi Bible poribole bishi mon jai thakise, ki misa kobo. Hoile moi Bible poribole para nai. Hoile bi moi Bible to moi niju, niju, niju pra ene pori thakise. Etia to Bible laga kotha to na, 5 hours kotha kobi koile bi moi kot jaga te hoile bi moi koi dibo. Etu niju la language pa, Nagamese pa na. English to moi to iman to bhal pa to najani na. Hoi na nohoi? Moi to class 8 tak he purise. BA, MA pora khan, teacher khan nisna to moi to preaching kuribole to naparu na. To niju la language pa to moi 5 hours bi moi preaching kuri dibole moi pare. Kineka hoile bi sikai dibi koile moi ene moi koi dibo moi. Kile mane moi interest ase to. Moi Bible te hodai puri thakise to moi na. Etu ba life te try kurile to napara ekko nai. Niju try kuribi paribo lage de. Etu try kura to ki bhal ase, etu pari kene success hobo lage. Life to etu nisna ase de. Niju opor te ase de, etu janibi. Thank you.